bakozi ba BTV Burundi yamba bakunzi b'ikiganiro Live Show ndabamutse no ngandavuga ko narinda bakumbuye cyane twahirukana kera nerova eraro umutima wanje byanse cyane ni ikiganiro Live Show nkuko musanzwe mumenyereye tuba duhari kugira ngo tubahe ibintu byiza kano kanya ndi kumwe na Prophète BENI MERCI nteturuye umeze neza meze neza cyane ego imbere ko ndakwaza ibintu byinshi nagira ubuntu n'ijyambere nakiriye umuprofete cyane umuntu nyene uko z'Imana kubera ko nsari ijyambere rero reka tubanze n'isengesho babaze dusengere kugira ngo ibintu byose bigende neza ego ya mwami Yesu turagushima kubiki kiganiro cha Live Show turagushima kuri hagati yacu kandi turagushima ko ibigiye kuvugwa ngaha byose ari byubaka umutima w'umuntu bidufasha gukura mu kukumenya no mu gutabura ijambo ryawe uhezagire umuntu wese ariko arakurikirana kino kiganiro uhezagire na BTV mu mpande zose uhezagire nabo turiko turakorana ikiganiro ni mu izina ryawe ryera tusenze tuvyizera ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Yes, BENI ubanze turamutse nawe ko badukurikirana mu kiganiro Live Show. Ya ndabaramukije abakunzi b'ikiganiro Live Show namwe bwene Christian ndabaramukije ndabaramukije muko murakorana bose ya ndaryoye cyane no vuga gushika muri kino kiganiro ni privilege kuri jewe ni opportunity dasanzwe yo kwicarana n'ivyamamare nkamwe yego nizako tuzakuyaga neza ya tuza kuyaga neza cyane kandi aryoye no kuja kumwe mu mateleviziyo akomeye muri iki gihugu cy'u Burundi BTV yaniteka kuri jewe. Turagushimiye cyane ko wanaduteye iteka kanatwitaba. Murakoze cyane. Turi kumwe na BENI benshi bamubonye kuri réseaux sociaux bamumvise kuri réseaux sociaux n'umukozi w'Imana akiri mutoya atahura ibintu byose ahaswe saratozi abanyamuci ababazi abatubona ababona yaciye mu bintu byinshi araza kubituganiriza ko aza kuduha témoignage aza kutubwira ubuzima bw'umukozi w'Imana akiri muto arabatante n'ibintu byinshi asanga handi dukumi tumukunda ugasanga biramugoye avuga ati Imana afashe ibintu vraiment ni atari biraza kugora ibyo byose byaza kubishikako ariko kandi reka tubanze dutangure BENI n'umuntu ki yakuze gute mu bisanzwe nka jewe nakuze nkunda kuvuga amakuru nakuze numva shaka nkunda nyine ibintu bya journalisme nkamvuga umuntu akavuga amakuru n'umuntu wadanje cyane isanga nashishiye muri byo ndi muri byo rero BENI yakuze gute umuntu wese afise ukuntu yakuze yafise ukuntu yarezwe turafisha tu defo amakosa cyangwa ibyo twagiyemo tukiri bato BENI nivyo dushaka abanza tuganirize bishobora no gufasha umuntu ariko adukurikirana avuga ati sinoshika ejo hanje heza sinoshika kuri biriya mwumva ivyo BENI nawe yaciye kugira ngo yisange ari prophète. Yamugize neza urankunda kuvuga nti intahe yanje y'ubuzima bwanje ni ndende cyane kandi ifise amakorosi menshi ariko ndagerageza novuga kuvyegeranya novuga en résumé hama BENI navukiye mu muryango ukijije wa Pentecote hama nkunda gusenga nkunda ijambo ry'Imana kandi nibona kingabire zamwe mwere biko novuga ubuzima narabuciyemo ariko nko abandi bana bose bo mu gisagara bashobora gukura naraciye n'ubundi buzima butandukanye narigeze gushingira iyo témoignage mvuga yuko ari igihe byashitse bivanye no kudatahurwa canke bivanye nuko ntaronse encadrement spirituel nuko ntaronse novuga abashobora kumba hafi ico gihe narashoboye kuderapa gato ndaja mu bindi bintu ariko Imana irangirira ubuntu rasubira kumfata kubw'imbabazi zayo n'ubuntu bwayo ego ndaronka bamfasha ndaronka abanyakaza gushika uyu munsi kugira shike ahangeze ego cyane ariko tubwiramwo nka 2 cyangwa 3 hajya buza ngo asenga muri Pentecote burya rero usanga ariho tuzinaniye mwarasengeye basengera hepfo cyangwa muri ville ya nasengera kunahangwe twakunda kujaye mu bikorane byo gwaro ego mugano mukinga narasengeyeyo ego mukibenga kunahangwa naraje kubera mama rimba muri kwa centrale hama mukibenga naho abo mu Kinindo nabo mu Kibenga
basegera mu kibenga ico gihe basengera mu kibenga urumva rero ko urumva ko akantu k'abapane koti je ndabona tugahuriye ni atari nikoraba neza ego cyane ariko tubwira bimwe mu bintu bitaryoshe cyangwa mu buzima wabayemo bushobora kwigisha abandi bimwe cyangwa bitatu cyangwa bine ushobora kuba waraciyemo ushobora usanga warasohoka cyane cyangwa utwana twarakwitaba rwose ni ikibazo cyiza bubajije umuntu wese arafise kahise kandi mparambwira abantu Imana yo rivuga ngo hitamo ibinyantege nke kugira imara amazi ibinyenkomezi kandi ngo yahisemo inkengego kugira imara amazi abanyacubahiro n'umusa ashobora kuba ari umuvyeyi ariko arandaba ashobora kuba ari n'umujeni mugenzanje ariko arandaba akiyumvira eske ndavye umwana wanje ari nk'umuvyeyi ubuzima ariko arabamwo canke ibintu ariko aracamwo eske arafise avenir yiwe canke arafise kazoza canke n'umujeni muri ubwo buryo ngomba kukubwira haracariho ivyizigiro surtout ndavye kuri témoignage y'ubuzima bw'iwanje naciye mu bintu vyinshi naranyoye itabi kandi arikunda cyane karadeba neza naranyoye urumogi igihe kitari gito ariko kandi naciye no mu bindi bintu navuga bitandukanye surtout muhira narabagoye cyane muhira nari umwana navuga ngorana papa amafaranga asama yasanga yagiye oya booster nawe nigeze sanga amafaranga yagiye amafaranga surtout nari yakarira cyane imodoka mu rupangu naraziba ego tugatembera kandi ndi umwana mutoya ntabona imbere ntayize mugabo ko yatwajana n'umushoferi ku ishuri nkabona ukuntu apangura ibitesi ukuntu just then atwara imodoka nkabisubiramwo tukagonga tukaca navuga mu bintu byinshi cyane amamoto ariho imyaka moto zitanguye kuboneka ari nyinshi twaragenda tugakotesha amamoto tukamuga ati ni saha kacuba umunsi wose amasiberi kwiba mu masiberi ibyo twarabiciyemwo kwiba mu alimentation urumva nari wa muje canke wa mwana naba niha challenge yo gukora ikintu cyari cyo cyose kubahuka ikintu abantu batiye kubahuka nivyo numva umenga navuga birandyoheye mugabo nabafise strategie nyinshi navuga zo kwiba nari umujanja nkuko benshi bakunda kuvuga en résumé uko ndibuka twashaka kugenda nko kuri cyber nkatwara nk'abajene nka 10 bakuzura ama machine yose rero kaca umwe aguma guhamagara undi aguhamagara and then kumbe nanjye ko nkubita target ya kesa amafaranga ati yose kadusanga ndayatwaye rero je nkaca nsohoka bagasigara bo bakamuriha agiye kuraba bagasanga nta mafaranga hari akibaza habaye ibiki ivyo ni ibintu navuga byinshi navuga twaciyemwo kuja kwiba mu masoko naragiye kwiba mu isoko kandi byari ibintu bitinyitse kuko yazi ubuntu bafatiye mu isoko en plus naco twari tubuze navuga entre guillemets ivyo umwana wese ashobora kuba akenera mu buzima twarabironka twabikora nko kwinezereza vaye n'amafilme twaraba ya Fast and Furious n'ibindi ivyo twarabye tukagenda twambaye neza dufite amafaranga rero je ndibuka kenshi natora ibintu byinshi umva ukabona ko umenga ndiko ndagura niba ndi pause ukabona ndiko ndagura nkatora ishanete nkatora amafilme nkatora ibintu hama kujya umudandaza bayasama yakwizeye hariho confiance abona ko umenga ni sawa nanabwiye umushoferi ahagarike nk'iruhande y'umuryango w'isoko imodoka nsohoka kimya ninjira ngenda rumva ivyo narabibayemwo novuga cyane ibintu nk'ivyo ubwo n'ubuzima nabayemwo tusa ubuzima bwo gutanga amapasi ku bakobwa narari amafaranga menshi abakobwa nabatanga kubandi batipu mva rero abatipu usanga batinya kujaga numva nanje rero nari sharp naravyaranyura kuganiriza abakobwa nta mukobwa natinya vraiment nta mukobwa natinya kandi barankunda tusa rero abatipe rero babatinya nk'abakobwa ko bajaga cyangwa sanga yabonye umukobwa amenga ni mwiza cyane menga ntari kuri level yi je narubahuka ego bakeshi narakira n'ububiri hariho n'igihe nabahanimeho zitarizo nkabahanimeho yiwanze cyane hindurije ry'umukobwa ndibuka ari umutipe twigana amafaranga nari narayamaze urumva nazi umukobwa akunda aratinye kumuvuga
aca ntanga nimero novuga ya grand frère twarakurikirana twari dusa nkaho umenga turi nk'amahasa nkamubwira ati bro ati hari umuntu ava guhamagara iyi saha rero tuze kwihindura akaji k'abakobwa rero tukamushushuta tusa ubutipa akayarungika nanjye nshitse ku ishuri nkongera nkabyandi ya komisiyo ni ibintu nabayemwo narabaye umudanseur ndatamba ibintu vy'amarobot ibintu nk'ivyo amacreme mu kibenga bavyibuka mu mani ama 2010-2011 avenue vendredi wasanga twayugaye turi mu bintu nk'ivyo hahiye nyene twari turi ama video ama step up umva twarabisubira umva ivyo rero ubwo sinovuga narabayemwo naraciye muri taekwondo naciye mu bintu vyinshi cyane ibintu vyinshi cyane navuga en résumé n'ivyo sauf ko nigeze novuga kwishuri amashuri je naciye ku mashuri menshi bivanye no ko nari umuguruguru baranyirukana ariho nayigeze no kuronka renvoi ku ishuri definitif banyirukanye nakubise préfet de discipline au kwishuri naramukubise baranyirukana ivyo ni ibintu naciyemo uburyo ndibuka kuko inyuma y'ico kintu novuga cyari cyamba cyo kuronka nkaba definitif muri uwo mwaka nyene novuga niho nakesura kugendererwa n'Imana ntabwo kuvuga ubutumwa bwiza abantu babona menga ni nka comedy umpeti yahinduye style kene kurondera abana aciye mu by'ijambo ry'Imana ubuvire ntiburahera ntituvyemera mugabo mu nyuma seruko bampa umwanya igihe barabonye ko by'ukuri Imana yahinduye ubuzima bwanjye ego uratubwiye byinshi waciyemo harageze aho wumva ko ukwiye gusubira kwegera Imana kandi hari mu mwaka uyuhe Yesu yagusanze ni ikibazo cyiza mu mbajije hari mu mwaka wa 2016 niho novuga nasubiye kugendererwa n'Imana hari muri février le 25 sinzovyibagira nari mvuye ku ishuri nta na gahunda nari mfise nari maze imyaka myinshi ntinjira ishengero nta ndirimbo ya gospel numviriza nta butumwa numviriza kuko ubizanye iruhande yaje twarabipfa kuko kanshi yo ndabibayemwo byaca bituma amadon spirituel asubira guhaguruka bikaca bintera ikibazo urumva nagerageza kuba irwanya yavyo kandi bivanye n'amajijima nari nararonse tutuma numva umenga ubuzima bw'akakiza burambihiye kuko nabona menga abakizo n'abantu bacira imanza bagira ibiki umva chavuga ati bitaye n'ahantu naciye chavuga ati okay ikindi gihe Imana izokirabukwa byuko bigenda iyo bica kugira nsubire novuga kunezererwa ubuzima bw'Imana mugamariye yuko ntijya muri eglise nabandanya senga kwiwanje ndasoma na Bibiliya mugabo nyene nabantu mfise hormone mu mutima ikomeye cyane rero le 25 février niho Imana asuye kungirira ubuntu nari mvuye ku ishuri ndibuka nari nci inyuma y'ishuri nari nambaye chapeau nambaye ama écouteurs narambara pocket nini cyane abega sidi ku ishuri hama bara bagenzi bari abakobwa batatu n'umucipo umwe w'umugenzi twigana mu ishuri rero baramamagara Beni oza hano hama rero ngaho story twengeje harimo aka ex kanje gakopine haraheze isomeni imwe duhebanye rero afatya byari byo byose sinagahoye wese ahubwo niko kameze kameze icyo gihe ndibuka ari umugenzi wiwe yashaka ko dusohokana tagenda ukabwira ati jewe narose mbona Beni yaguteye inda umuntu mwiza mwirinde ama umukopine kubera yarafise n'imyaka ntiyari kirenga ngahaye naramukunda vraiment nta bintu bibi twajamo canke iki yari bya bintu yene uvuga ati ndakeneye umuntu dukundana dukurane and then tugane mariage malgré ko nari mu playboy na sinakunda umuntu abengo ndabukunda ndabwira abajama mbara bati nzo so rero ico gihe niho byaciye biba tubati ibyo byose ngire rero bakeneye guca kuri uwo mujama kwaye kumwe na grand sœur wiwe kugira ngo dusubire dusohokane cyandabika tati wapi sindabitaba bandanije rero niho vyanse ko nsubira kubandanya ngusemenga ikintu kimfashe mu maguru biranka ko ntambuka cyane umva rero ijwi riri audible rimbwiye ati subira inyuma ubitabe
iryo jisi no kubwira ngo ryari rimeze gute ariko ico nzi ryari ritinyitse nico novuga numva menga ntanguye kujugumira sinamenye ukuntu nadugije ipantaro sinamenye ukuntu nkuyemwe ama écouteur ndagenda niyoroheje juste rero nkicicara ntibari ko baranasenga ko baraganira bisanzwe bariko baragira barabaririmbyi bako bararirimba umwe muri bo hacamuza ko puissance du Saint-Esprit arajugumira cyane atangura kuvugisha atangura kumbwira ubuzima bw'iwanje kumbwira ibyo muhira kumbwira bya bintu byose naciyemwo bya bintu ntatahura ndaguhamagaye genda unkorere ukunuku Imana ibwira ibintu byinshi cyane sinamenye ukuntu najyamye hasi sinamenye ukuntu ndiko ndarira bavuga ndemeye ditavye navuga umuhamagara ico gihe navuga niho nagira iyo opportunité cyangwa iyo privilege yo gusubira guhura n'Imana kandi rero kuvaho cyane umva force idasanzwe niko navuga kuko navuga yari force isumba ingufu yo gusubira gusenga cyane jambo ry'Imana cyangiriga ubuntu rero navuga ndaronka n'ibindi vyitegererezo by'abandi bakozi b'Imana nabona hanze y'igihugu no ngaha mu gihugu bakiri jeune bakorera Imana bico biranyorohera cyane ko bandanye ego watubwiye yuko wakuriye mu muryango w'abantu bakijijwe kandi bakirijwe ahantu abantu benshi batinya byagenze gute kugira ngo uveyo uvuga ati donc sino bakunda kuvuga ngo kugwa cyangwa gusubira mu isi byatumwe n'abagenzi cyangwa hari byo wari wabonye utashimye icyo tumyemva muri Pentecote ico gihe malgré yuko novuga ntaja gusenga cyane bwave muri Pentecote narayikunda kandi abantu bakuriye muri Pentecote hariho strategie bazi muri Pentecote hari usanga ari ibintu vy'amafamille urumva papa mama iki abana nuko nyene bigenda biba generationnel kandi warahakuriye usanga mvumenga ni muhira ni mu muryango even ubu hari igihe nja gusengerayo urumva sinigeze novuga mvuga ngo ndahavuye narahakunda muri jewe cyane gusa nuko kuntu mvumenga sinagukiwe novuga spirituellement bivanye no kuntu barangira amakasaling adolescence spirituelle yagufashe kenza gahoro zavoterwa n'amashetani iki rero cyambona menga sinagukiwe surtout naravuga en langue parce que turasenga ngize parler en langue bakaca bandaba abantu ibintu nibiki papa protocole bakagukorako bakagusohora urumva cyane uvumenga nyine menga biragoye cyane uvumenga ndabaye étouffé nico novuga nyamukuru cyonyine sino nta ikindi aco nuko hariho strategie bivaye no kuntu inzu yose uko bayubatse yuko atamukozi w'Imana bahakira umujene urumva nabona menga biragoye ko nshobora navuga gushika ku Imana ikiramamagarira sino nta kindi urakijijwe urasubiye guhura na Yesu kandi babagenzi mwakorana bya bintu mwasohokana mwasagira agatabi byose byagenze gute kugira ngo ushobore kubigobotora mukavuga ati cewe ndafashe inzira yaje sinshaka gusubira inyuma icyatumye nuvuga ndabigotoramo sinuvuga ngo ni jewe ko rivuga ngo sikubw'inkomezi sikubw'ubushobozi ariko ni kubwa mwe mu Imana ni Saint-Esprit yanshoboje kuko kimwe mu bintu bigoye ni kuva muri entourage muja mu yindi cyangwa environnement muja mu yindi nta mugenzi numwe nari mfise novuga ngo arakijije bimwe bya sawa umva abagenzi bose byari gaho nyene byari bigoye ariko ndibuka kugera binshobokere ico gihe ni high discipline yo udasubira kugendera aho twahora twicara aho twahora dusohokera ibiki cyanigira busy telefone birakunda birashoboka mugaba bigoye telefone cyenda hindura nimero bahora bantorako cyakabiri cyambwira umukozi baje kunda bavuye ko atari hondi rero ndaba occupé na bibliothèque y'ibintu by'ijambo ry'Imana ari bibliothèque yari mu kigobe ya Église GGC niyo yafasha ndibuka nagenda kuva nko 8h du matin niyo nabandi ugasanga mvuye ku mugoroba ndiko ndasoma ibitabo nsamvuye ku mugoroba nko mu ma 18h 19h30 rero nige navayo 21h 22h ari gihe najayo ngasoma ibitabo nkacingira ko nakirte ngasenga rero ko nyene ndankura kuronka ama connaissance y'abantu bakijijwe
y'abakozi b'Imana bice biramfasha uko rero ko kudasubira muri babagenzi ahubwo abo twahura twabwira ijambo ry'Imana hari bakijijwe twagendanye ubu nabo bakorera Imana muri ubwo buryo nuko urasomye urabaye umukozi nitudashikaho urasomye ijambo ry'Imana urakura mu buryo bw'impemu byagenze gute kugira ngo King Beni yumve yuko ashobora kugira nawe kurongora intama ego byagenze gute uwo muhamagaro waje gute muri wewe ni ikibazo kiza mu mbajije kandi gikomeye cyane kuva 2016 icyo gihe nababariye narabandanije ndabandanya nyuma ndagirirwa ubuntu hariho ministère na cendo nkanovuga nshobora gukoreramo yitwa training center candagirirwa ubuntu novuga bwo kuba mu barongozi icyo gihe nkafasha vyerekeye kurongora intercession baranyizera ntangura kuza ndarongora ama programme baranyizera ntangura kurongora abavuga butumwa novuga nagenda duga ku ma step novuga by step icyo gihe ndabibamwo rero novuga nagiye kumenya novuga ko mfise neza novuga icyo umwami ariko arampamagarira kuzova ndongora nanje intama canke igikorwa c'Imana hari muri 2020 novuga niho Imana yanganirije kuvyerekeye ko nanje nzova novuga ndongora intama canke kuzova ndongora ishengero ego hama ntangura novuga kwitegura no kubimenyesha novuga bari basanzwe ari abarongozi banje kugira bantegure kugira bize bigende neza ego hagati aho ndashaka kumenya izina Prophète hari abakozi Imana umuntu ashobora kuvuga ati ujya n'umwigisha mu evangeliste ujyanye mu pasteur ujyanye mu apôtre n'intumwa ibintu nk'ivyo izina Prophète cyaje gute merci beaucoup izina Prophète sinovuga ngo ni titre kuko hari abantu babifata ko amatitre hari abantu babifata ko amatitre si cyane mu Burundi ariho abumva kumenga umuntu atangura kuba umuvuga butumwa azava mwarimu azava pasteri amaduga abe prophète amaduga abe apôtre bishop n'ibindi novuga ko mbabare gukoresha inovuga no gutahura guke kw'ijambo ry'Imana prophète évangéliste apôtre pasteur canke enseignant samatici ahubwo novuga numuhamagaro novuga umuntu avukana en fait ni numuhamagaro umuntu avukana ni izina rifatanye na fonctionnalité y'uwo muntu canke ifatanye na nature y'uwo muntu ni nka kujya dushobora kubona hariho amazi ya kinju akaba amazi ya kwavi ni kubera uyanyoye uramenya ati ni kinju uyanyoye uramenya ati niki ni akwavi ni muri ubwo buryo ni izina rifatanye n'ivyamwa vy'umuhamagaro w'umuntu kandi ni izina rifatanye na nature y'umuntu ni izina rifatanye na fonctionnalité y'umuntu ego y'Imana yamugize wowe uri Imana yakugize kuba umuvugishwa uratangwe kubona ko iyo ngabire ryari gute bigenze gute avuga ati je ndafise ikintu muri jewe natanguye kwibona kuva kera kuva nkiri muto cyane kuko ntawe kwibona kuva kera nkuko birivuga ngo Yeremiya kiri mudamu mane korobanije kugira ngo ube umuvugishwa n'Imana ku mahanga icambere hari Imana yari yamvuze ko imbere yuko mvuka ko mama arasanzwe ari umusenzi nawe Imana imuganiriza imuha ama message navutse ntevye nararengeje amezi 9 nase gushikana umwaka wavuze ku mezi ya 12 11 yarasi gushikana 12 mama yari yanarushe bitameze neza ariko arasenga Imana iramubwira kuvyerekeye umwana azovuka uko bizoba bimeze kuko amazina yose mama yatwita yabari Imana yamuhaye muhira kuva ku mwana mukuru gusha kuri mutoya Imana yaramuha amazina kandi kamubwira kumwe muri ivyo Imana yambwiye ko ndi umukozi w'Imana iramubwira novuga vyinshi kuri je hama rero ntangura kuvyibona ko kuva nkiri muto kubera nari ngabire y'Imana novuga yatanze kubw'umuryango kubw'ishengero no kubw'igihugu no kubw'isi yose hama ego narabona ibintu nkabivuga bakabibona bikaba uko nyene turi kumwe n'umuntu turi kuri ivyo rero reka tuhatebaho hantu
abantu benshi barakunda canke baramaze kuronka ama profesi swata bakomeretsa canke asambura canke usanga ntanabaye donc profesi ugasanga ni nziza yego ni nziza ku muntu mugabo ntibaye ni ikibazo c'abaprofete cyangwa ni ikibazo cyo kwizera ni ikibazo ciza novuga mubajije cyambere nyazi ko mwabajije ati eske umuntu ko ari ronka profesi mukomeretsa imusambura igira gute icambere umuprofete ntari kugera asambura abantu canka akomeretsa abantu ariko umuprofete birira avuga ngo uvugishwa buhari kugira bwubaka abantu bwirura abantu bubakomeze kandi ubuvugishwa burahari kugira butange direction kandi ubuvugishwa burahari kugira buhishure ikintu umuntu atarazi canke ubuvugishwa burahari kugira bwemeze n'ikintu umuntu yarasanzwe azi muri ubwo buryo amakwico kibazo kindi eske birashoboka yuko umuntu abwirwa ibintu vyiza ariko ivyo bintu ntibishike birashoboka it is possible icambere ibintu byose vyiza ntibisigura ko bari Imana ibivuze ashobora kuronka profesi nziza avuga atari Imana yivuze cyangwa abari byo umuntu ariko arakwifuza hari igihe ashobora ko ari ivyifuzo vy'umuntu cyangwa ibintu umuntu ariko arakwaturako ugasanga rero ntibishitse cyangwa ugasanga inyuma y'ivyo bintu vyiza hari yindi mwemu iri inyuma yo kuyovya umuntu twibuke histoire y'umwami yitwa Ahabu na Mikaya abavugishwa bose baramubwiye ati mwami genda amahoro uzonesha urugamba yari profesi nziza Imana iri kumwe nawe ariko yari kinyoma mugabo Mikaya ajavuga ati nukuri genda uzosinda kuko yaratinya mugabo ambwiye ati no Mikaya vuga iki Imana igize iki iguhaye na Mikaya yari yagize ubwoba kandi nawe yari yamaze kuba musi yo atmosphere bavugishwa b'ibinyoma yisanga ariko avugishwa ibinyoma kandi ari muvugishwa ukuri rero muyanga cyashe ukagenda uzofira kuko nabonye mwijuru Imana ikoranye ngo impyemi iraza y'ububeshi vuga tugende muri baje bavugishwa tuyovye umuntu agenda navyo birashoboka rero mvuga nivyo hakabaho inge naho abari vy'ukuri basanga ntibishise bivaye n'umuntu yabibwiwe ko atavyizeye icya kabiri ko atabaye mu kibanza cyo canke atamenye umwanya we ivyo navyo nyene navuga bigize iki birashika muri ubwo buryo ego kuvuga iyo umuntu akuvugishije ko numva neza ko akuye no kukubwira ukuntu utegerezwa gushika muri iryo sezerano ryawe zari vyiza ariko naho bitabaye uko nawe ukwiye gusenga yego ariko uvugishwa ku muntu atazi gusenga atazi ibyo bintu byo gusenga atazi ni donc atumva neza ukuntu akwiye kurongorwa muri ivyo bintu wamuvugishijwe ko ico gihe naco igihe Imana ibonye novuga ko kutamenya ko umuntu canke ko kudatahura ko umuntu irashobora kwiyaranje mu buryo canke ubundi ikamurungikira abamufasha no kwita ibikoresha Imana iruhiho kugira bidufashe gushika kuri destiny zacu so tugasanga imurungikiye umugenzi so timurungikiye umuntu kuri internet araba cyangwa igitabo asoma Imana gusuriye aranje kugira umugambi wayo ushike ego burugo buki nguye abarakurongoye neza kugira ngo ubashe gutangura igikorwa c'Imana neza na neza ufise intama za urongoye gutangura eglise ni ibintu bitoroshe ni ibintu bigoye usanga hakenerwa ibintu byinshi cyambere bakeneye abantu keneye uburyo uracyari umujene izo nkomezi yazikuye hama uko kuntu watanguye eglise byagenze gute kugira ngo ushobore kwegeranya abantu wongere wegeranye n'ibikoresho na cyane ko hakenerwa ibintu byinshi muri eglise ikibazo cyiza navuga mu bajije kandi gikomeye cyane kugira nshobore novuga gutangura ishengero canke eglise je sinabishaka kuko umuntu wese banihamagara bagomba gukweba kuko abazi fardo canke uburemere bw'ico gikorwa naragerageje kenshi kugomba gukweba umuhamagaro malgré yuko nari umukozi w'Imana nuvumenga iyo responsabilité ni nini cyane ariko n'Imana yo nyene ubwayo novuga yashoboye kumbwira novuga nshobore gutangura igikorwa bwo nyene bwayo yaranyibwiriye iraca mu bakozi b'Imana hanze y'igihugu abari ngaha mu gihugu kugira novuga nshobore gutangura novuga igikorwa ariko ico gihe nari muri process zo gushobora nagomba kugenda muri Canada kandi byari bisa nkaho vyaheze ariko Imana irambwira ko atahonja
giye gutora visa barayinyima mugabo atakintu na kimwe bagire hagitumye banyimye visa abo turi kumwe bose barayironka mugabo ico gihe ndibuka rero nabwiye abo turi kumwe muhira ndababwira ati marge ko ibintu ndabirimo Imana yaramwe ko nkwiye kuguma ngaha muri iki gihugu kugira nkore igikorwa cayo tije sinzogenda mugabo kugira ubaha abavyeyi n'umuryango ntibabone yuko tari umuntu ufise imbona kazoza yiri kuraja ukabikora gusa kugira ngo babone yuko ari Imana yonyine ubwo yabivuze munyuma birarata naragiye mu bintu vyinshi vya business tusa navyo Imana irambuza ico gihe si umwanya wo kubikora igihe nicagera nzokubarira kuko naguma ndi umuntu nk'umujene wese akeneye kuzoshinga urugo rwiwe kuzobaho ubuzima bwiza kumva ko ego ndakijije ndakorera Imana ariko sinotangura ivyo bintu bwa mu nyuma ndumvira kuko désobéissance igihe irimwo ibintu byinshi birapararangana kandi birapfa ego hama ico gihe kubera nari sanzwe ufise abantu mpora mfasha batandukanye à gauche à droite ndabwira bamwe muri bo ndavyagije ubutumwa bwiza kuko ariho n'abari batasuye kwinjira mu ma église bavuze ati twebwe tuzosubira kwinjira église ariko utanguye ishengero bandindira uko novuga hari habaye ibintu naje nashobora gusobanura cyatangurana nabo rero bakeya amugandi buku munsi wa mbere ntitwari tuzi vraiment ko abantu benshi bahava baboneka kandi twatanguranye n'ibikoresho twatanguye dukora munsi y'ihema hari ahantu mu bivu ibikoresho ndibuka twarabikota nka byose yaba intebe yaba ivyuma byose byo kuvuza ibiki hariho nizo tutaronka kubera amafaranga mugabo nyuma Imana irabikora umunsi wa mbere haza abantu 150 personnes tafato bwa Imana niyo duhaye iki gikorwa munsi y'ihema abantu bakora mu ma ONG akomeye asubuzi bwiza ibiki abapapa abamama tafati Imana kira defend ijambo ryayo amazi akabanyagira ntibagende bakazana imitaka baguma bumviriza ubutumwa bwiza imvura iri kiragwa mu nyuma bukebuka aho hantu twakorera turubaka utubati mu nyuma turahuzura turaharengera turakinira handi novuga hiyaguye ni muri ubwo buryo petit à petit rero tugenda turagura ibikoresho novuga muri ubwo buryo novuga ico nabonye par experience igikorwa c'Imana ntigitanguzwa n'amafaranga kandi igikorwa c'Imana ntigitanguzwa n'abantu benshi ubufise canke iki igikorwa c'Imana gitanguzwa n'Imana kandi gatangurwa no kwizera nico kintu nabonye par experience uragize église cyangwa ishengero urongoye utanguye ubundi buzima butandukanye ego kare wabaguha ama programa ukarongora ikintu kinaka ariko unye uri sinovuga ngo uri hejuru urongoye abandi ni uri kurabereka inzira nindi ntambwe uteye wasanze bimeze gute ko umukozi w'Imana arongoya izindi ntama zirenga 3 5 10 100 biri hard biragoye kandi biri very tough murambwira abantu umuntu wese uzobona arongoye abantu ubwo baba 10 umuntu uzumwubahe ko kurongora abantu ni ikintu kigoye kuko urongora abantu bava mu makartie atandukanye bakuze gutandukanye bafise niveau de vie itandukanye bafise ivyumviro bigize bitandukanye rero bose kugira ubashire hamwe bamere nk'umuryango ikintu navuga kiba gikomeye cyane kugira ushobore kuba harimo n'abapapa bakuze ego usanga ari ibintu navuga bigoye surtout uri kurakora igikorwa c'Imana nkuko vyategerezwa hariho igihe kenshi bishika ugasanga amenga wiyibagiye ugasanga guma wiyumvira abakristo ishengero ugasanga mwanya wo gufungura ntufungura uko vyategerezwa turyama amasaha nk'ayabandi nturuhuka amasaha nk'ayabandi ugasanga umuntu akuje gutora 4 du matin telefone habaye ikutegereza kumwumviriza ugasanga uri kurakira abantu hari amaka d'urgence yabaye hari izindi programme zawe wishe umunsi n'ubusanga ari ibintu novuga bikomeye ariko n'Imana novuga idushoboza ni Imana idushoboza nkuko novuga Paulo avuze ngo gushika n'ubu ngofise inkovu za Kristo ubona uko ntihagire ubungora niko umukozi w'Imana wese afise igikorwa c'Imana ari inkovu agendana za Kristo rero nivyo biguzi nayo ma sacrifice umuntu usanga novuga ariko aratanga ariko arabamwe ego ndashitse ku kabaza kawe rero abakozi b'Imana hari ikintu badakunda donc ku ruhande rumwe ko abakozi b'Imana bakunda kuvuga ko ata muntu w'umukozi w'Imana ashobora kuba umukozi w'Imana
ataragira mariage. Mariage butiki ku mukozi w'Imana. Mariage sino vuga ko uvuze ikintu kibi canke ciza mu vyerekeye spiritualité canke ivyerekeye ivy'imwemu kugira mariage ni vyiza no kutayigira ni vyiza. Paulo niko avuga. Paulo je navyo Paulo usanga yahuye n'amadeception benshi ahandi je akora mariage. Oya yarafise experience ari gito barika yabivuze. Hajya Bibiliya nitubwira ibintu byose. Icyambere commentaire biblique yerekana ko Paulo yarasanzwe afise umugore. Mugabo nyuma yamuhevye bivanye n'umuhamagaro. Kuko umugore wiwe ntiyamworohereza gukora igikorwa c'Imana ko vyategerezwe. Rero kugira mariage ni vyiza ko birivuga ngo iyo umuntu aronse umugore abaronse ikintu c'igiciro kinini gikomeye cyane kimeze nk'akabuye kamarijane. Mariage irakomeye kuko irakugurira imiryango myinshi cyane yaba mu vy'imwemu mu vy'ibifadika no muri societe ari ukuntu abantu bakwemera kuko uri serugo. Mariage irakenewe ariko kandi indi kote muri spiritualité no kutayigira itizoke bivanye na Paulo. So agusanga yahuye n'ibindi bibazo tutazi ku mu partenaire peut-être ko yarase mu partenaire wiwe afise ibindi bibazo ariko noko akabariage ni sawa. Mugani sawa kamariage ni bien. Kuri wewe akabariage. Kuri jama akabariage ni bien sana. Ariko bitavuze ko ari ucurongora ishengero neza cyangwa agora igikorwa c'Imana neza. Bakunda kuvuga yuko hariho impanuro mu bisanzwe ziba zerekeye abubatsi. Canke inyigisho zerekeye abubatsi. Zishobora gutangwa n'umuntu yubatse ko ari donc abari muri ico kibanza. Uri ico gitabo. Nivyo ni ikintu ciza abantu benshi bakunda kuvuga ariko ikintu abantu kenshi nkora akunda kuvuga igikorwa c'Imana kiratandukanye n'aya mashuri twiga ya philosophie, amashuri ya science, amashuri ya geographie, amashuri ya chimie, amashuri ya atandukanye ibintu twiga ku vy'amategeko vy'ibiki biratandukanye. Igikorwa c'Imana ntigikoresha no vuga logique ni nk'emu Imana akorera mu muntu. Akarono ca ndabaha none kubera iki Timote yarafise 17 ans akarongora amashengero arenga 3 ni harimwo abapapa barimwe harimwo abamama harimwo abajene harimwo abakobwa muri generation yiwe cyo bituma Paulo abwira ngo abavyeyi bahanura ukunuko abapapa abamama ukunuko yarabarongora yari umwungere atwara abandi bungere kandi akiri très jeune. Birashoboka rero ushobora kurongora ishenge ukanabahanura ukanabafasha. Naje maze gufasha ama couple menshi yubatse kandi ntaruba maze gufasha ingo nyinshi zari zisa nkaho zagize divorce bagasubirana. Yego rero ni mwe mu bimana nkora mvuga ikintu kimwe ufise mwe mu yera ntasije nimwe vy'ukuri ufite n'ubusabane na mwe mu yera atokwigisha canke atogufasha kwigisha ico kintu kuko birivuga ngo dufise umwigisha ari we mwe mu yera kandi mwe mu yera ni Imana azi vyose nibihishije vy'Imana none vy'abantu binanirwa gute ivy'Imana bizi birashoboka. Birakunda birashoboka cyakubaza iyo tubonye kenshi donc umujene umukozi w'Imana tukabona yagize mariage umuso abantu bari baza yagiye kudiraga gute byagenze gute biga abakozi b'Imana hajya nabonye bara romantique rimwe na rimwe canke niki nakana agasaga wajaji wakunze abakozi b'Imana baraba romantique cyane kandi kudiraga ku mukozi w'Imana si cyaha kandi si kosa se gukoresha Bibiliya kandi mugano mu Bibiliya hariho amajambo menshi ari romantique bakoresha yo kudira arahadi akarorero Adam musi wa mbere abona Eve ikintu cya mbere amaye mystère yaramujaze urakagufa ko mu magufa yanjye uzokwitwa kunuko ni abantu bose bakoresha igitabo c'indirimbo za Salomo murazi ibintu vyanditsemo bisigura rero ijambo ry'Imana riratwemerera canke Imana iratwemerera ko dushobora kujaga ibintu bisanzwe byoroshye kuva muri kuva ahantu wari uri umenyera ubwira abantu ubutumwa bwiza ubabwira iby'ijuru hanyuma yavuyeyo uragiye tufate ushaka kudiraga umuntu umukobwa washimye wo muri eglise icyo kiza ntivyoroshe kuko icyambere harabaho kugutinya cya kabiri nawe harabaho ubwo ese ubu ntavyo bibaza ko ugomba kumutirimutsa ugomba kumutwara mu zindi ntege nke
ikindi naco ku bakozi b'Imana gituma bamwe bamwe bibagora bivana n'igicapo beretse abakristo canke beretse ishengero, kuko abakozi b'Imana benshi mvuga ntibaba réel, ntibaba real, ntibaba bo. En fait bagomba kwerekana ko ari aba extraterrestre n'abantu batari kuri ino si, ntiboga muri piscine, ntibagira sport, ntibashobora kuraba match, ntibashobora kumviriza musique. Ugasanga rero hariho viberetse abantu uburyo rero yumvise kuje kumujaga umuntu aratinya canka abibona ko itariko. So rero ni vyiza novuga ko n'ishengero ritahura ko ari abantu, cyo bituma bitwa abantu b'Imana, n'abantu Imana itizi igakoresha, ariko kandi barafise part y'abantu, bazogira umufasha, bazogira urugo, ni muri ubwo buryo bica vyoro. Rero iyo mwanya bishowinze kuba Kristo n'ukuntu abakristo babafasha birashobora kubabera intambara. Yes. Akantu nambaza, umugabo cyangwa umugore batangwa n'Imana cyangwa n'abantu bashobora gutera intambwe bakaja kurondera? N'umwe ashobora gutera intambwe na cyane cyane umugabo. N'umugabo atera intambwe aza kurondera. Hama kujya kunavuga ngo umugore atangwa n'Imana. Shaka gusenga ati je nshaka umugore afise amataye cyangwa yonze cyangwa afise amaso manini iki. Nizomukuzanira mu ndoto, nizomukuzanira mu cumba. Mugura atera intambwe. Niba guma mu cumba ngo barizo ntashobora kuza. Icyo gituma Imana yamucishije imbere ibiko yarateye pa araraba. Araba ati iki ni iki, iyi ni mbata, iyi ni singe, iyi ni chimpanzé, araraba, iyi ni tigre, iyi ni lion, yarateye intambwe. Shatse kuvuga ko babantu bavuga ati jewe n'Imana imeteramo. Nuvuga bari sometime bari wrong, murahunda ko bivuga. Je n'Imana imeteramo. Imana ntigera iguhitiramo. Ndazi ko nawe ubizi. Ya abakristo benshi ijo tumubona amarelation menshi y'abakizwa akunda kubamwo ibibazo, kuko kenshi umuntu yakubwiye ngo ni Imana yakunyeretse, ni Imana yakumbwiye, no mu kuguheba bazokubwira uko nyene. Niko bigenda. Kana divorce kesha cyo yishimikiza ivyo nyene. Kubera ntashobora kubidefenda. Mugabo si Imana novuga iguhitiramo niwe wihitiramwo. Imana yaradusiga ikintu bita free will, n'umuntu yihitiramwo ubazokubakana. Nico gituma ngo umuntu amaze kubona ivyo bikoko ngo ntiyabona umufasha bikwiranye, n'umuntu ntiyabonye umufasha bikwiranye, maze Imana novuga iramusinziriza. Hari iyo umuntu aca hitamwo irya singe aciye mucikira umugore. Mugabo icatumye novuga Imana imusinziriza namanda bivuga ko ari kugira ngo icambere ni message Imana iri kiratwereka yuko les 5 sens zirabuza umuntu kumenya umufasha bikwiranye, amarangamutima canke ibigumbagumba. Cyari igicapo Imana ikiratwigisha hageze guhitamwo umufasha aratandukanye n'umukobwa. Abakobwa bose si abagore, ariko umugore wese arashobora gucika umukobwa. Niko ragomba kuvuga. So ubukeneye umufasha ntubukeneye umukobwa. Nico gituma birivuga ngo iyo umuntu aronse umugore, apana iyo umuntu aronse umukobwa, iyo umuntu aronse umugore aba aronse ikintu c'agaciro gikomeye. So amarangamutima rero arashobora kuguha umukobwa, ariko amarangamutima ntashobora kuguha umugore. Ico ni cyambere. Ica kabiri ko ari kugira ngo umuntu abanze yirabe yimenye, kuko Eva yavuye muri Adamu ntigeze ava handi. Ko ari kugira ngo umuntu yimenye, umaze kwimenya ukamenya iyo uri kuraja, ucumenya n'uwo mujano wariwe, kuko iyo uzi yuja ucumenya n'uwo mujano wiki wariwe. Ico gituma mpora abakobwa iyo umuhungu aje kukujaga, ikibazo cyambere ukwiye kumubaza si mbega urankunda, ukwiye kumubaza ati mbega uja hehe, kuko ari umuntu mugomba mufatanye urugendo rw'ubuzima. Sikeshe mugabo abakobwa benshi babaza ngo mbega urankunda, ko iki cyatumye unkunda. No, ukwiye kuba pressure, mbega uja hehe, nyereka iyerekwa ryawe ryanditse ku rupapuro. Kuko uri umufasha. Ndavuga ni muri ubwo buryo novuga hazimino noshobora kutishiraho. Umukobwa n'umugore bitandukaniye? Umukobwa n'umugore aho bitandukaniye na umukobwa aba ari umuntu adafise maturité, niko novuga. N'umuntu waje ati mbega umuntu ukeneye mu buzima n'uwahe ko mwo kubakana. Nkeneye umuhungu afise poitrine, nkeneye umuntu afise aki amaboko, nkeneye umuntu afise inoti, nkeneye mu diaspora twari zo bigezweho muri no misi. So n'umuntu aguma kuri les matériels kubigaragara.
mwanya majambo n'umuntu ari muri plaisir gusa so umuntu ahari kugira yubake umugore wewe rero ni iki n'umuntu abona future abanza kubona future akara umuntu ajahi umuntu dufatanye urugendo rwa cyo ituma umukobwa kenshi usanga ajana n'uwari we wese no musari muri relation y'abantu yarayivuyemo kuko n'umuntu aguma ku bintu bipika bimena amaso kandi ivyo birivuga ngo nivyo akanya gatoya mugabo umugore n'umuntu afise character wowe nta mwanya afise wo gutakaza habwo akeneye umuntu afise igicapo kanaka hama aje kumufasha kubaka ico gicapo cyo ituma mpora mvuga umugabo ni nk'umu engineer umugore canke umufasha ni nk'umumaso amufasha kubaka cya gicapo yabonye je ituma no mu rugo igihe umugabo afise iyerekwa canke igicapo c'ibintu agomba gukora ntabipartage umugore kanshi ibintu ntibipasa kuko ni principe spirituel uzurobe no muhira canke ahantu kanaka umugabo yamakora ibintu ahishije ibintu umugore we kanshi izi projet ntizitera imbere iko ni principe spirituel ihari rero umugore n'umuntu afise icambere caractère yo kubona iyo yaje akeneye vision icambere akunda umuntu sero na vision akunda umuntu sero na potentiel umuntu atekeye indani akunda umuntu sero no vuga n'igicapo kanaka umuntu no vuga afise hama ibindi bigakurikira après navyo birakine mugabo birakurikira après mugabo ico niyo caractère no vuga mugabo umukobwa wewe yes muragose impanuro zago samuranyishura turagiye kandi reka tunguruze gatoya tugende mu bijanye n'inyifato y'umukozi w'Imana nkimubona kuri Facebook haba gupostinze ahantu hatari hake na gati ubu ni King Beni gawde n'umubire wangu urumva hari abantu benshi bibaza ko za nyambaro mwumvise ko yakuriye no muri Pentecote hari nyambaro tuzi bambara abariyo cyangwa yuko bijanye n'abakozi b'Imana ukuntu dusanzwe yambara gutya yambara gutya yambara jeans oya hari abantu tuzi batambara jeans kweli bavuga ati nambara tisi na bukari isize neza ya noir nabyo King Beni umukozi w'Imana ko umukozi w'Imana n'inyambaro birafitanye isano kuba umukozi w'Imana n'inyambaro birafitanye isano na cyane cyane wambara teni bivanye naho ugiye for example hariho impuzu z'urubanza hakabaho impuzu za sport hakabaho impuzu bamwe bambara bagiye muri anniversaire abandi bambara bagiye gusenga hariho nk'akarorero hariho teni umuntu yambara agomba aca urubanza bajya bacamanza kugira baca urubanza ari impuzu baba bambaye for example nk'uwo mucamanza bizanga akavuga ngo agomba gucira urubanza ntagoye gucira hari ahantu bisaba ko ari ugucirira na teni aba yambaye for example abajije umutekano hari amateni bagira iki bambara abaganga hariho teni bagira iki bambara rero kwambara impuzu n'umukozi w'Imana hariho bihuriye bivanye n'igikorwa ariko arakora canke n'ahantu agiye gukora ico gikorwa ego ewe okay reka basitakwibaritse teni wambaye no munsi kandi yambaye n'amarori meza attention yambaye amarori meza no munsi avuga iki ukuntu wambaye icambere nambaye no munsi bivanye n'igikorwa nari mfise niyo gwada rifise cyo guhura namwe kuko kenshi surtout n'umukozi w'Imana ugiye guhura n'abajournaliste kagenda bambaye amakoti biki ari gihe habaho gutinyana ugasanga n'ikiganiro ntikiryoshe cyane n'ikiganiro muratinyanye kubera kuma witeka ko ari Yesu ashimwe ibintu biri sérieux ibintu bisaba ku muntu menga gumahoze ibiki rero dusanga rero kiganiro kidashoboye kuryoha so nambaye kugira ngo communication mo ya communication ishobore kutworohera hagati yamwe bwe na jewe kandi no kugira ngo n'ikiganiro umuntu wese ashobore kwisanga ariko arakira yaba ari umupapa yaba ari umumama yaba ari n'umujene ashobore kwisanga ariko arakina kiganiro birabaze gushika ukabatante n'umukobwa cyane sirimwe kandi sikabi ubu ndiko ndavuga ubu ego sirimwe kandi sikabi ndagusabye umbwire bakunda kuronka ama réponse yako nibaza kucisha muri bible buke bukorosha en fait urakoresha diplomatie niko novuga
mugabo umuntu akabona yuko ari ikintu bita kubengera umuntu mu mpisha. For example, hari umuntu ashobora kuza ndakeneye umubonano, secrétaire akamuha programme, hamaje ugasanga ntakeneye umubonano réellement, kandi ugasanga ni umwana w'umukobwa asengera mu ishengero, mugabo principe mfise je sinakiri umuntu muri bureau, novuga hugaye, haba huguruye, hari ukuntu tugira disposition mu mvuzo kwicongera, kuko murabwira ikintu abantu nta muntu n'umwe atoshobora kugwa, nta muntu n'umwe atoshobora kugwa surtout ku kintu ca sex. Rero nico gituma birivuga ngo ubusambanyi mu buhunge, rero ni guhunga, urahunga huguruye, ugasanga araje aguhaye cadeau, aje kuguha gift iki, muri iyo gift ugiye ugasanga yanditsemo utuntu so umufasha wanje amatwa ugasanga vyakomeye. So nk'uwo rero kubera atahana muhurira iki urahora ntumwishura, gusa akabona yuko nta mwanya umuha ntimuvugana, kubera cyavana n'ukuntu novuga ubanye nabo. Rero hariho strategie bidakunda ko bashobora kunyegera nkaho izo kazi rabaho, akaba abakwandikira kabwira ati merci, ati mugabo si gihe cyavyo ntiharagera, ugakoresha nk'iyo terme, arandi bakabwira ati ntibikunda mumbabarire, ariko turabasengera Imana izobaho umuntu ameze kandi canka sumba makarite. urumva vrema King Beni abana barakwaye imitima bazokwivuza basare siniba bazokwivuza nk'umudada araje akubwiye ati je vrema ndakunze umuntu kandi ari wowe nyene, nakoze umuntu mugabo vrema yandiye sini ntiyanyishuye, ntigeze ambera nyene direct, kandi ndamukundana n'umukozi w'Imana. Jadi nka wewe ikintu cyose gifite umwanya wacu, rero si byiza gukora ikintu umwanya wacu utaragera. Umwanya wacu nturagera, kandi abakobwa bose beza ntibisigura ko Imana iba yarabakuremeye. Ni nko nk'akarorero, hari ibirato vyiza vyinshi mbwa ntiwambaye vyose mu vyo ufise waguze, wambaye kimwe n'impuzu nuko yene. So muri abo benshi beza, muri abo benshi bahari, hari umufasha w'Imana yakubikiye. Rero kugira umutware bisaba patience kandi no kwitonda, kandi ukarindira n'igihe, nubwo yoba ari ukaja mu gihe kitari ico, ashobora gusanga ari udukosa kana katubaye. Amwumvisanye rero ko muradukurikirana abantu bariko bariyumvira King Beni gihe nikiragera. Cyangwa usanga mufise atavyo tubwiye. Turagiye King Beni ebana araje kuri réseaux sociaux. Réseaux sociaux kweli abantu benshi batinya. Wisanze gute ubonye amacritique? Ndabizi ibintu biri negative nibaza ko ibyo wabonye cyane gusomvya biri positive. Ikintu ciza novuga mu bazije kuja kuri réseaux sociaux icyambere, kuri je novuga n'umusozi Imana yaduhaye ko kuvugirako, kuko abakozi Imana ni batavuga ubutumwa bwiza kuri réseaux sociaux cyangwa bashinga intahe zifasha abandi, hariho ibindi biriko biracako, kandi ivyo bindi biriko birica abantu benshi, kuko murambwira abantu umuntu agizwe n'ivyo abona n'ivyo yumva n'ivyo avuga, ivyo nivyo bigira umuntu canke biforma kazoza k'umuntu. Rero je navyakiriye neza, kubera magre ko hari amacritique menshi, hariho n'intahe nyinshi cyane zihari kuri réseaux sociaux. Hari abantu benshi nzi gushika ubu baje gusenga bakijijwe, ibintu byabo vyahindutse ubuzima en general, abandi baratabagwa mu madose atandukanye, abandi bagwaye bagakira, ibintu byinshi biciye kuri réseaux sociaux. Rero novuga kuri je navyakiriye neza, hama mporambwira abantu ikintu kimwe, les critiques novuga icambere iyo ziriko novuga ziraba, haraho ico bita autocritique, izo nawe wigirira ukaraba eske ivyo bamvuga ko nivyo, ukichecking, usanze ari ivyo urahindura, usanze atari ivyo urabandanya urugendo rwawe. Murambwira abantu ikintu gikomeye,
nubwo wowe umuntu mwiza 100% ntuzofufuzwe neza n'abantu bose kubera iki n'Imana yambaye umubiri ntigeze ivugwa neza n'abantu bose même Jésus baravati umukunzi wa maraya n'umukunzi wa vino baravana akoreshwa n'amadayimoni agira ibi n'ibiki bini normal mugabo ikintu kiba gikomeye ku buryo bw'umuntu ni ikintu bita conscience ari gihe iri pure mu vyumviro vya mu mutima wa gatacho yagiriza it is okay ubuzima novuga burabandanya rero je kuri je navyakiriye neza kandi n'igihe hariho amakritika ago birakuboosta kubandanya ukora ntutike intege kuko murambwira abantu ikintu kimwe kenshi Imana irakoresha avansi bacu canke irashobora gukoresha n'abantu bakuvuga nabi kugira wa avance ntove wumva ko washitse ntove wumva ko wahejeje ntove wumva kumenga uri umuntu wa hatari ivyo kenshi novuga birahaba rero kenshi mu bintu Imana iduha kugira dushike ku vyo yatuvuze ko umutahe wa mbere uduha iraduha abansi nk'akarorero uravye ubuzima bwa Yosefu n'abansi babibayemo ubwonko bwawe bivukana gatumye Yosefu ashobora kuba premier ministre uravye ubwonko bwa Hamani gatumye Mordekai aronka promotion ava ku munyezamu aba umuntu akomeye aganza ibihugu birenga 150 ugiye kuraba no vuga kenshi mu buzima bwese no kuri Yesu Kristo kugira ngo mushagwa yiwe dukira ingwara bibaza ko ariko baramugira naye kumbe ko baramufasha gushika kuri vision rero kuri je n'amahoro nta kibazo nakinga bintera akabazo ku gatoya ku bantu bari en couple cyangwa ku bantu bari muri fiançailles kenshi barakunda turazi uko gusambana n'icyaha ariko kandi abandi bakavuga ati kirazira kugenda kubaka tararaba ko umuntu wawe akomeye ni bibi cyangwa se bibi ni bibi ifoko njembe rifisha ko ntazicutse ni bibi icyambere ni ikimenyetso kiba cerekana yuko ntiwizera Imana icyakabiri ni ikimenyetso kiba cerekana yuko novuga umuntu utamukunda uwo ashaka kumutwara akomeye akagwarira mu rugo ese kibacho bigenda gute Rumva ni muri ubwo buryo kandi kumenya yuko no musi ashaka kuba yameze neza ejo ntibimere neza uko umunsi ugira umurango ukagira ijoro n'ubuzima niko bumeze hariho ibihe vyiza hakabaho n'ibihe bibi na Yesu yarabivuze hariho imisi mibi iyo misi mibi irabaho hariho amaho hakabaho n'iki n'amaba ivyo rero novuga ni kubimenya niho umuntu avuga ati ngiye mu rugo jewe mugabo adafise amafaranga ukunuko hariho batangwa ari abamiliyarderi uyu munsi ari abantu baciriritse bari hasi ni kubera mu buzima novuga niko bimeze ibintu ntibishuguma uko babiri rero iyo ukunze umuntu nibaza yo kuba ukwiye novuga kwizera Imana cyambere kandi vyafo kandi naho ukabizera ko nubwo vyokwanga uwo musengera ivyo bintu bigahinduka sino rero ni bibi ntavyo nanko haja ni bibi nuko imbere yuko turangiza King Beni nanamubwiye ko yambaye amarori meza kandi nanamubwiye ko aguma yambaye ariko hari abantu bashobora ati twakeneye kumubona visage mu maso nitwageze tumubona neza tukakugora gatoya ukayakura abantu bakakubona mwabonye eko shaka yambara nta kibazo eko mu kurangiza ikiganiro cyacu twaganiriye ku bintu byinshi twaganiriye kuri mu mariage twaganiriye ku bajene twaganiriye ku bintu bitandukanye ku buzima bwiwe kurongora ishengero muri ibyo bintu byose hari abantu bakadukurikirana bakijijwe yumva afite uwo muhamagaro wo kurongora intama hari n'andi makupure karaturaba hari n'abifuza kudraga ariko bitinyira batinya gushika kuri uwo muntu hari n'abakozi b'Imana bakira abajene bavuga ati sinzi aho nzobihera sinzi ukuntu nzobigenza twagana ibintu byinshi kandi arafise ikintu muri rusange ashobora gutanga nko kongera intega abari kubadukurikirana mu bitandukanye mu bukozi bw'Imana mu bantu bari muri fiançailles mu bantu bashaka no kudraga gushinga izabo ikanavuniye n'akaguhe mu bantu badraga badashaka kubaka ta gahunda badafite icyerekezo icyambere novuga
kuvyerekeye ku muntu azaga adafite icyerekezo nibaza ko yobireka. Iyo ni imikino kandi igihe cyose hariho imikino hama hariho amakonsekansi kuko barambwira abantu nubwo turi mu gihe cy'ubuntu ushobora gukora icyaha Imana ikakubabarira, hariho konsekansi y'icyaha. For example urashobora usanga wateye inda umukobwa, ubwo Imana iba yagubabariye icyaha cy'ubusambanyi, iyo nda nticikurayo sigura uwo mwana aravuka, ni konsekansi y'icyaha wakoze. Ushobora kuba wasambanye ugasanga uragoye sida, Imana irakubara mbwa n'isi yo kukigukiza sida. Rero ni muri ubwo buryo novuga noshobora kubivugamwo, ifo yuko novuga hariko imikino ujaga umukobwa icyambere ukenera umufasha cyangwa umugore kubera ufise yiri kuraje, sindi ivyo bindi bibiri vyita ubushakanye canke ukwifuza. Hama icyakabiri ku muntu nawe azi ari karaja, ni umukozi w'Imana, ni umukristo, harageze ko yubaka, aratinya, nibaza ko yoreka kwitinya. Ntiyo yaburi. Je nibaza uhuye n'urukundo rwawe imisi yose wamusanga ufise amajambo yo kuvuga. Ada nta wageze abimwigisha ko nta wundi muntu yari ariho imbere yiwe, nta bitabo yasomye. Ubu biroroshe, urashobora gusanga hari ibitabo basomye, amateleviziyo baravye tusa, ni ibintu biri normal. Naza ko yoreka gutinya kandi akizera Imana, agasaba n'Imana ikamuha umutima ukutagira ubwoba, agashobora kubivuga neza kandi akaraba umuntu atazoshobora kumutera ibibazo mu rugendo rw'ubuzima bwiwe. No bifuriza kuronka abafasha bo canke abafasha baza kubafasha iyerekwa, abafasha baza kubafasha gushika ku Imana novuga yabahamagariye canke yabateguriye, atari abantu ahubwo bababera intambamyi canke ikibazo. Ego ni muri ubwo buryo atari intege kuba ari marié, kububatse nabo barushirize novuga kuba mu bihe vyiza, niko novuga. Hama ibihe vyiza ni ivyahe? Ibihe vyiza ubibamo kubera wizera Imana. Cyo gituma Yesu yavuze ngo mbega umwana w'umuntu niyaza azosanga ukwizera mw'isi, kubera ukwizera niko konyene gushobora gutuma no mu kiyaga, mu mifunda, ahantu ibintu bitameze neza wumva ugumanye amahoro, wumva ugumanye n'umunezero. Nimba hariho amaba ubona hari ibintu bitagenda neza, ntucike intege, izera Imana. Nimba uri umugore ubandanye wubaha umugabo wawe, nimba uri umugabo naho ubandanye ukunda umugore wawe. Nico kintu no mubifuriza. Hama ndatera intege n'abantu batarakira umwami Yesu Kristo, umwami n'umukiza. Iki ni igihe cyo kumwakira kuko niwe nsiguro y'ukuri y'ubuzima bwacu. Irivuga ngo abamwakiriye bose yabahabasha bwo gucika abana b'Imana, kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo abafise Imana nibo bafise ubwo buzima, abatamufise nta buzima bafise. Rero ni kwakira Kristo umwami n'umukiza, niwe nsiguro y'ubuzima bwacu, ko birivuga ngo Kristo Yesu niwe vyizigiro vyacu byo kuzobona ubwiza. Nteri intege novuga n'abavyeyi bafise abana bashobora kuba bafise caractère zigoye, comportement, birashoboka ko Imana bahindura. Nta Imana itokura umuntu kandi nta itomushikana, kandi nta kuntu na kumwe umuntu yoba ameze Imana itoshobora kumuhindura igikoresho cy'icubahiro. Barambwira abantu ni Imana ishobora gufata umuntu ikamukura novuga mwibumba, ikamukura mu vase d'honneur. Ishobora gufata umuntu ameze nk'ivyondo ikamuhindura igikoresho cy'icubahiro. Birashoboka cyane, ubandanye mwizera, usengera n'abana bawe, kandi yasezeranye by'ukuri yo kwizigirwa no kubikora izobikora. Izera ijambo ry'Imana rivuga, ijambo n'Imana ishobora kuba yarakubwiye personal ku buzima bw'abo bana. Ibisigaye Yesu abahezagira. Amen. Ariko kandi twari dusaka kabatso kamwe ku bantu bibaza yuko ko atamukozi w'Imana cyangwa atamuprofeta, atamupasiteri yoshobora kuba ari umujene, donc ukamubura umujene. Ma critique niki akantu kanyuma ushobora kubabwira abo bantu bibaza yuko atamujene yo umukozi w'Imana? Akantu ushobora kubabwira ni kimwe, baze gusoma igitabo cya Yoweri iki cya 2. Hava mu misi iherezo ndosuka mpemu wanje kuba ari n'umubiri bose. None umujene arafise umubiri nta mufise? Arabufise. Bisigura ngo mpemu w'Imana arashobora kuzura uwo mujene akamukoresha. Hama ijambo ry'Imana rivuga ngo abahungu banyu n'abakobwa bazovugishwa nanje. Bariko bavuga abajene. So rero birashoboka kandi biriho kandi birahari ko abajene bakorera Imana,
kuko nisezerano Imana yatanze muri iki gihe c'iherezo. Ugiye kuraba igice cya kabiri cyose aguma avuga ivyerekeye uvuga generation y'abajeune cyo no kwita new generation bakoreshwa n'Imana. Ahubwo nibaza yuko abatari babitahura usoma ico gice bakabisoma bakabitahura neza, kuko bashobora kuzosanga ab'Imana yabatumye ko batabakiri kubera ari abajeune. Nico Yesu yigeze kuridira Yerusalemu avuga ngo Yerusalemu ndakuririye kuko wagenderewe ntiwamenye igihe cyo kugendererwa, kuko na Yesu wenyine yari umujene. Rero nimba wowe uvuga ko wizera Yesu Kristo umwami n'umukiza, ukacuvuga ngo nta bajene Imana ishobora gukoresha, bisigura ngo na Yesu ntumwizera, kuko Yesu yakoreye Imana afite 30, yapfuye à 33 ans, yari umujene. Bisigura ngo rero nimba uvuga ko wizera Imana, bisigura ngo no mu gihe cya Yesu wewe ntibari kumwizera, kuko yari umujene, yari ameze nk'ukumeze. Birivuga ngo ntiyari afite ngo n'ishusho yo kwemerwa n'abantu, nta kintu na kimwe cyari gutuma abantu bamushyira ku mutima. So rero nubivuga yuko twotahura neza novuga ijambo ry'Imana. Ba Yohana Umubatirizi bose bari abajeune, ugiye kuraba ba Apotre Jean bari abajeune. Bivuga ngo umwigisha Yesu yakunda niwe yari muto gusumba abandi, bari misore mugabo ishengero ryarabubaha, bararongoye ama acts ibikorwa vyakoze gushika n'ubu biracatwanspira, biracahindura ubuzima bwacu bitabo banditse. Bisigura ngo abajeune birakunda ko Imana ibakoresha. Gusa benshi niko baca bibaza ati abajeune aba bafite utuntu two gushuha, ubu escrow ibiki tugese tutari twiza. No, birashoboka, kuko urashobora kuba uri umutama mu Mana mugura umusore. Birashoboka, it is possible, it is possible. Abafaransa canke abongereza bavuga ngo imyaka n'ibiharuro, imyaka ntakivuze. Ushobora gusanga umuntu afite 60 ngo ariko arakuganira ukumva afite ivyiyumviro vy'umuntu wa 25, undi ariko aravuga afite 25 ukumva umenga afite ivyiyumviro vy'umuntu wa 60. Ndazi ko mumaze kubona namwe bw'abajournaliste muhura n'abatandukanye, ivyo birabahari kandi nivyo. So imyaka n'ibiharuro rero nico novuga. Ahubwo nimba hariho umujene Imana yagushize imbere, canke muri famille mufise umujene ariko arakorera Imana, mumukunde mumushigikire. Ko murambwira abantu gute mureka gushigikira abajene bariko barasenga, bariko barakorera Imana? Eske hamwe bo bivamo bakaja mu rumogi, hamwe bo bijamwo bakabibisuma, hamwe bo bijamwo bakaba abantu batabaho? Ntimumva ko yoba ari igitutsi ku muryango, ntumva ko cyo bari n'ikibazo muri quartier no mu gihugu? Ahubwo niyumvira kuri jewe prise abajene bokizwa bagahinduka, bagafata icyerekezo cy'ubuzima kimeze neza. Nizera ko ejo hu Burundi ho bahameze neza cyane, kuko Burundi bw'ejo ni twebwe buno munsi, n'ugaruka guno munsi. Nico navuga kuri jewe. Turarangije ikiganiro cyacu. Ndagushimira King Beni ko uwo munsi waduteteka ukatwemera kutwitaba. Murakoze cyane BTV natwe kuba batwiyumviriye, twiga inyuma y'abandi bera bose kugira ngo tuze kuri no televiziyo idasanzwe dushobore gushinga intahe. Murakoze cyane. Nkuko twatanguye n'isengesho, reka turangize n'isengesho twari twatanguye, hanyuma cangaruka turangize n'ikiganiro cyacu. Murakoze cyane. Mwami Yesu Kristo, turagushima kuri Imana nziza ikomeye kandi ihambaye. Turagushima kuguno mugoroba waduhaye mwiza udasanzwe wo kuba imbere y'ino mbonesha kure. Reka umuntu wese azakuraba kino kiganiro afashwe, yongerwe intege, kandi umukorere ibirenze ivyo yumvira n'ivyo yibaza nkuko ubushobozi bwawe buri. Abatarakira umwami Yesu umwami n'umukiza bamwakire, abafise ababo batarakira umwami Yesu umwami n'umukiza reka umuco w'agakiza ubamurikire. Abari mu bihe bitoroshe, abari désespéré mu ngo zabo, abadafise ivyerekezo muri relation, reka ubahe ama directive. Turagushima ko bikoze kandi ko bibaye. In Jesus name we pray. Amen. Ndabashimiye cyane rero cyane ikiganiro Bila Show, mugiraho mubahwe naho butaha.